Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat mengikuti ibadah ma hubanta haganup, pagori ni kuria GKPS Cijantung. Tarlobih ma hubani nasiam, orang tua nami, na mandihuti ibadah hun rumah. Bani sadari on, iadongkon do dua tempat ibadahta, na parlobei ma ai i gereja on, janah na paduahon ibahen do homa ibadah i rumah duka RSPAD, marhiteihon ni parujung goluh ni Bapa Sintua Betelman Purba. Bani sadari on, ibadahta ai ma model A, berbahasa Simalungun. Hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Mingguta sadari on, minggu na parlobei dob Trinitatis. Hubani hita haganup pagori ni kuria na i gereja on, sebelum hita mulai ibadah, ibere hanami panorang saat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai, riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, domma ondos Bamu sagala kuasa na i nagori atas pakon na i tanoh on. Halani na dob monang Tuhan Jesus Kristus mantaluhon dunia on, Pinuji ma goran-Mu na pansing in. Pasaorkon Ham ma hadirionmu hubennami, ase ulang mabiar hanami mandompakkon ari-ari ni goluhnami. Dihut do hanami idilo Ham, janah boi hanami marhasadaon pakon Ham. Ai domma tardidi hanami hubagas goran-Mu sitolu sada in, Bapa, Anak pakon Tonduy Na Pansing. Tarima kasih ma Bamu, Ham Tuhan Naibata sitompa hanami, pakon Ham Tuhan Jesus sipaluah hanami, ampa Ham Tonduy Na Pansing na mandilo hanami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhiteihon ni na mandoding hita humbani Haleluya nomor 1, ayat 1, 2 pakon 3. Tangar hita ma titah ni Naibata, na parlobei das hubani na paopatkon ampa artini. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta. Lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Titah na paduahon. Lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Titah na patoluhon. Lang malo sobutan goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Titah na paopatkon. Ingat ma marrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho daboru, age pinahanmu pe, age singkuta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom arian do itompa Naibata langit pakon tanoh, pakon laut, ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai anjaha irobuhon. Sonaha do artini ai? Sonon do. Maningon biaran, holongan, janah tengeran uhurta mangidah Naibata, ase mangidah sagala na adong. Ai Naibata do mula pakon harohan, janah na mamasu-masu sagala na adong. Lang boi adong sisombahon na legan, barang mangindo hagoluhan atap mangalop tuah humbani kuasa na legan. Pansing anjaha tunggung do goranni. Halani ai, ulang hita mamurai, marbija, barang manipu marhite goranni. Ai bani na martonggo, bahen puji-pujian, bani hasosakan, bani hasusahan, ampa bani malas ni uhur do sobuton goran ni Naibata. Ibagas horja siganup ari, haringgaskon hita ma manangihon, mangguruhon, pakon mandalankon hata ni Naibata, ronsi na papansingkon ari Minggu in. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titah-Mu ai. Amen. Pasirsir hita use dodingta, humbani Haleluya 386, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganupan jolma. Domma ihatahon Ham, ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mamparbahenan na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhur tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa i rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta. Marhiteihon ni na mandoding hita, humbani Haleluya 149, ayat 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Musa bindu 3 ayat 1 das hubani 7. Mula ni dosa. Ulog do sipandenan marimbang binatang na i talun, na tinompa ni Naibata Jahowa, jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Adong do nani ihatahon Naibata na so bulih panganon nasiam humbani sagala buah ni hayu na i pohon on? Jadi nini naboru ai ma dompak ulog ai: Bulih do panganonnami humbani buah ni hayu na i pohon on. Tapi anggo pasal buah ni hayu na i parsitongahan ni pohon on, ihatahon Naibata do: Ulang pangan hanima hunjai, anjaha ulang jamah, ase ulang matei hanima. Jadi nini ulog ai ma bani naboru ai: Seng tongon matei nasiam. Tapi ibotoh Naibata do, anggo ipangan nasiam hujai, gabe buha ma mata nasiam, doskon Naibata ma nasiam mambotoh na madear pakon na masambor. Inonoi naboru ai ma, dear do buah ni hayu ai panganon, jenge sidahon, anjaha siharosuhkononkon, halani boi papentarhon. Jadi ibuat ma buahni, ipangan ma, ibere ma homa paramangonni na rap pakonsi ai, gabe ipangan ma. Gabe buha ma mata ni sidea haduasi, ibotoh ma na talanjang sidea, jadi isomot ma bulung ni hayu ara bahen bobat ni sidea. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonni. Amen. Pasirsir hita dodingta, humbani Haleluya 237, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na be haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya ni Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Selom ma banta ganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani kurianta ibagas na saminggu on. Na parlobei kegiatan rutin, ai ma sermon majelis. Sermon majelis ai ma sermon hadomuan bani ari Kamis tanggal 10 Juni 2021, ipungkah pukul 19 WIB melalui Zoom. PA Seksi Inang. Bani ari Rabu tanggal 9 Juni 2021, ipungkah jam 19 WIB, petugas ibadahni ai ma sektor 1 melalui Zoom. Jadwal ibadah tatap muka i gereja bani sadari on, ai ma jemaat sektor 3 pakon ni sektor 4, pakon na dob itangar hita nangkin ai, ibadahta adong do ibaen homa i rumah duka, marhiteihon ni parujung goluh ni sintuanta Sintua Betelman Purba. Bani ari Minggu tanggal 13 Juni pagi, ai ma jemaatta orang tuata lansia, sekaligus do homa HBN. Untuk siang, ai ma na maposo, sekaligus homa HBN. Bani ari Minggu tanggal 20 Juni, jemaat sektor 1 pakon ni sektor 4 HBN homa. Ibadah sekolah minggu sadari on pakon katekisasi CD kelas kecil jam 8 sampai jam 9.30 WIB, kelas besar pukul 9.30 sampai jam 11, kelas marguru jam 17 WIB sampai selesai, haganupan melalui Zoom. Jadwal latihan singer tetap do ilaksanahon setiap hari Sabtu, ipungkah mulai jam 16 WIB i gareja. Partonggoan keluarga gabungan bani ari Jumat tanggal 11 Juni 2021, ipungkah jam 19.30 WIB, na manjabui ai ma hun sektor 1. Petugas ambilan Pendeta Oberlin Silalahi, agenda Sintua Marwinna Purba, doding Samas Ramos Hutagalung, tonggo pangampition Samas Romauli Batubara. Berita Kuria, dakdanak tubuh. Domma tubuh sada anak dalahi i tongah-tongah keluarga Bapa Alexander Purba, Inang boru Simarmata, bani tanggal 4 Juni 2021. Sehat do dakdanak ai sonai homa na matorasni, ase tonggon hita marbanggal magodang ibagas Tuhan. Berita dukacita na parlobei, domma marujung goluh Inang Rosula Suwarni, ai ma inang simatua ni Bapa Sintua Muden Damanik, bani ari Minggu tanggal 30 Mei 2021 i Sukatani Cimanggis, Depok. Tonggon hita homa keluarga on, ase ipargogoi Tuhan janah podas tarapoh. Berita duka na paduahon, domma marujung goluh Bapa Sintua Betelman Purba, bani ari Sabtu tanggal 5 Juni 2021 i Rumah Sakit UI Depok, sonari rumah dukani i rumah duka RSPAD Gatot Subroto. Tonggon hita homa haganupan keluarga ni na tinading di Bapa Sintua on, ase totap ipargogoi Tuhan, janah podas homa tarapoh. Seksi Sekolah Minggu, dalam rangka dukungan program ni Seksi Sekolah Minggu, iharapkon do partisipasi ni jemaat untuk mangisi kas ni Seksi Sekolah Minggu, marhiteihon ni toktok riap minimal 100.000, atap sadia na tarbaen hita ma, ase urupi hita Seksi Sekolah Minggu bani haganupan program ni sidea. Toktok riap boi itransfer hu rekening garejanta, atap boi homa isetor hubani pengurus sektor ni be. Na mangihut, tumpuan lansia. Domma saud marperiodisasi pengurus tumpuan lansia i Jemaat GKPS Cijantung, bani ari Minggu tanggal 30 Mei 2021, untuk masa pelayanan tahun 2021 sampai 2024 melalui Zoom. Orang tuanta na tarpilih, na sebagai ketua ai ma Samas Albano Sinaga, wakil ketua Sintua Emeritus Hamonangan Munte, sekretaris Sintua Emeritus Elvina Purba, bendahara Nyonya Tri Mahanani Saragih, pembimbing Sintua Emeritus Riden Sipayung. Janah bani ari Minggu tanggal 13 Juni 2021, bahenon ma homa pelantikan hubani sidea na tarpilih ai. Untuk tumpuan lansia saresort Cikoko, domma homa marperiodisasi pengurus lansia saresort Cikoko bani ari Senen tanggal 31 Mei 2021, janah na tarpilih untuk pengurus i Resort Cikoko tumpuan lansia, ai ma Sintua Emeritus Amlen Saragih sebagai wakil ketua, sebagai anggota Sintua Kunta Sijabat pakon Sintua Jawalen Damanik. Pelantikan pengurus lansia saresort Cikoko ilaksanahon do bani sadari on i GKPS Cikoko. Seksi Bapa Resort. Pembekalan dan Penelaahan Alkitab, PA Seksi Bapa Saresort Cikoko, bani ari Minggu tanggal 6 Juni 2021 dengan tema Gabe Susian, Malim, pakon Sipambobai, melayani bukan untuk dilayani. Narasumberni Pendeta Edison Munte, ipungkah jam 19 WIB melalui Zoom. Ase hubani hita haganupan anggota Bapa Jemaat on, dihut ma hita bergabung bani PA seksi Bapa Resort ai. Na berikutni, pendaftaran bakal calon syamas. Songon na dob ipatugah porhangerta bani minggu na dob salpu, janah itingtingkon use sadari on, hubani anggota kuria na terpanggil untuk mangidangi sebagai calon syamas, ibuka ma pendaftaran untuk pelayanan diakonia dengan ketentuan telah menjadi anggota sidi, berumur sekurang-kurangni 30 tahun, tapi tidak lebih dari 60 tahun, telah menjadi warga sidi i jemaat on minimal 5 tahun. Ase hubani anggota kuria na terpanggil untuk melayani, boi ma ihubungi pengurus sektorni bei. Pelantikan panitia olop-olop GKPS se-Resort Cikoko. Irencanahon do tanggal 13 Juni 2021 pelantikan panitia olop-olop se-Resort Cikoko na marianan i GKPS Jemaat Pamulang. Jadwal pembinaan na patoluhon untuk majelis calon syamas pakon calon sintua na itahbiskon marianan i gareja, ai ma bani tanggal 12 Juni 2021, ipungkah jam 16 WIB sampai jam 20, dengan materi pembinaan keluarga syamas dan sintua yang melayani. Na mambobahon Pendeta Alex Topu pakon PHMJ. Na berikutni, haganupan jemaat, majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun hubani nasiam na berulang tahun bani minggu on. Ase Tuhan Yesus ma memberkati nasiam haganupan. Warta keuangan. Na parlobei kas jemaat. Saldo awal 29.901.573 rupiah. Pemasukan 6.900.500 rupiah. Pengeluaran 5.330.500. Saldo akhir 31.471.573 rupiah. Kas kantor pusat. Saldo awal 10.829.000. Pemasukan 1.281.500. Pengeluaran lang dong, saldo akhirni 12.110.500 rupiah. Untuk kas seksi pakon kas tumpuan. Saldo awal 122.553.948 rupiah. Pemasukan 4.940.000. Pengeluaran 450.000. Saldo akhir 127.043.948 rupiah. Saldo keseluruhan i kuriatta, saldo awalni 163.284.521 rupiah, pemasukan 13.122.000, pengeluaran 5.700.000, 780.500, saldo akhir 170.626.021 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon sipamasaon, sonai homa keuangan i kurianta, andohar ipasu-pasu Tuhan mardalan ibagas na dear, janah marpasu-pasu homa Tuhan hubani hita haganupan, na dob marsibere-bere, sai tambah ma borkat pakon malas ni uhur bani uhurta bei. Tarima kasih. Paima mandoding hita humbani Haleluya, ibere hanami panorang persembahan pujian atap pe vokal grup humbani seksi inang i kuria on. Ibagas na laho manangar ambilan, na laho ipadas pendetata, pasirsir hita uhurta, marhiteihon ni na mandoding hita, humbani Haleluya 248, ayat 1, 2 pakon 3. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, manjalon hata hagoluhan na humbani Naibata, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Salom ma banta. Horas ma banta, sonai homa nasiam na i rumah. Iya. Hata ni Naibata na gabe evangelium banta bani minggu sadari on ibuat humbani kitab Injil Markus, bindu 3, ayat 20 das hubani ayat 35. Hubasahon, dear ipairik-irik hita, sonon ma isuratkon. Jadi masuk ma Ia hu bagas sada rumah. Maruruk ma use roh jolma pala seng sompat sidea mangan. Dob ibogei sindohorni ai, roh ma sidea laho mangalopsi, halani nini halak, na podoan do Ia. Ia sibotoh surat na roh hun Jerusalem, nini sidea do, na siniaran ni Beelsebul do ia, anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do iusir setan-setan ai. Jadi idilo ma sidea hu lobeini, anjaha marlimbaga ma ia marsahap pakon sidea. Sonaha ma ra setan mangusir hasoman ni setan? Anggo marsalisi sada harajaon samahsi, seng anjai totap harajaon ai. Anjaha anggo adong sada rumah tangga marsalisi samahsi, seng anjai totap be rumah tangga ai. Ase anggo marsilawanan setan ai samahsi anjaha marsalisi, seng totap be ia, tapi na laho bois ma ia. Seng boi imasuki halak rumah ni halak na gogoh, laho manrampas ugasni, anggo lang lobei isangkut na gogoh ai, dob ai pe ase tarbuatsi ugas-ugasni. Na sintong do hatangkon bani nasiam, tarsasap do sagala dosa ni jolma ronsi panrisaon ni sidea. Tapi halak na mangapasi Tonduy Napansing, seng dapotan hasasapan ni dosa ia ronsi sadokah ni dokahni. Mangonai do bani utangni ai ronsi sadokah ni dokahni. Sonai ma ihatahon, halani nini sidea, partonduy na butak do ia. Jadi roh ma inangni pakon saninani, i darat do sidea jongjong, anjaha isuruh sidea ma na mandilosi. Hundul do na mabuei ai manliotisi, nini sidea ma dompaksi: Tonggor ma, i darat an do inangmu, saninamu pakon botomu, laho mangindahi ham. Ibalosi ma sidea, nini ma: Ise do goranon inangku anjaha ise do saninangku? Jadi ikawahkon ma na hundul manliotisi ai, nini ma: On do inangku, on do saninangku. Ai na mangkorjahon harosuh ni Naibata, ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku. Nai ma dasni. Salinari, horas ma banta. Sonai homa bani nasiam na i rumah. Selamat beribadah ma hubanta haganupan. Kuria ni Tuhan, menarik tumang do ambilan on, age ikaitkon hita hubani na masa bani panorang on tene. Aha na terjadi bani ambilan on? Boi do homa isaksihon hita i tongah-tongah ni pargoluhonta bani panorang parpudi on. Ahli-ahli agama, iya, sibotoh surat, ai do homa na manluarhon hata na lang suman, ai do use na paetekkon, na menghina, iya, pasal Yesus sebagai Juru Selamat. Tangkas torang do mungkin botoh hita, tangihon hita tene. Ketika ada seorang jemaah manungkun, "Ketika aku melihat salib, ada getaran dalam hatiku," nini. Ya, memang au asal mangidah salib, hatiku tergetar mengingat pengorbanan, penderitaan, parmatei ni Jesus i salib. Sonaha borat ni penderitaan ai. Tergetar, dia mati untuk saya. Sonaha pertarungan ni untuk mengalahkan dosa hamatean ni jolma on. Dia menebus dengan harga yang mahal. Tapi ketika ditanya, hatiku bergetar melihat salib. Roh balos ni alim ulama sibotoh surat ai. Karena di salib ada jin kafir nini kan. Iya, iputar balik. Karena di salib itu ada jin kafir nini. Iya, secara teologis hita ra do marah. Ya. Sonaha pengorbanan ni Jesus untuk keselamatan dunia ternyata dihujat. Ya, diputar balik, dinista. Bahkan buei na legan, lang Jesus na iparsilangkon ai, si Judas Iskariot do nini homa. Nggak benar, nggak mungkin Isa alaihissalam disalib karena dia adalah hamba Allah nini. Halani Judas Iskariot do nini. Ada banyak yang lain, ya. Tapi boi do on mengguncang iman anggo galek haporsayaonta. Hurang keimananta. Apalagi adong homa na parpudion te na ikembangkon. Yesus itu anak haram nini. Hasil dari perselingkuhan. Kita mai. Halani tanpa suami, nggak mungkin ada anak tanpa suami. Siapa suaminya? Orang Yahudi mengatakan dia dituduh. Maria disangkakan berselingkuh. Jadi lahir ma Jesus nini, nini sidea. Tapi hita tetap memegang teguh. Yesus terlahir dari Roh Kudus. Songon hata haporsayaonta i tene. Hita ganupan. Bani ambilanta ada dua sangkaan bani Jesus. Hape domma ipatalar kuasa ni Naibata marhite na pamalumhon na boritan, pelayanan, bahkan mangan pe lang sompat Jesus demi orang banyak na roh hubani untuk menerima penyembuhan. Ipariksa hita ayat 1 das hubani ayat 12 ai. Tuhan Jesus pamalumhon age bani ari Sabat. Yesus begitu peduli dengan orang banyak. Adong ijai sahalak na matei lopah tanganni. Igompangi sidea ma Jesus, atap ra do ia pamalumhon bani ari Sabat. Ihatahon Jesus hubani na boritan ai, na pamalumhon halak na lopah tanganni ai. Pagostong ma tanganmu. Jadi pagostong ma tongon, jadi malum ma tanganni ai. Sonai homa bani ayat berikutni. Buei tumang halak na roh hun Galilea pakon hun Judea mangirikkonsi, sihol manjalo hamalumon. Tongon ipamalum Jesus do jolma na mabuei ai, na roh hubani, na boritan. Anjaha sidea na ipamalum ai merasakan, bahkan mengakui, marsombah ma hubani Jesus lanjar dilo-dilo, Ham do Anak ni Naibata, Ham do Kristus, Anak ni Naibata, na markuasa, na mambere hamalumon. Ham do Anak ni Naibata. Mangidah na masa ai, roh ma use halak Parisei pakon sibotoh surat. Sibotoh surat ampa halak Parisei. Justru sidea menghina, menista, mangkatahon, na podoan do Jesus nini. Baik kita kalimat na kasar tumang. na memutarbalikkan fakta. Na podoan do ini. Isebarhon hubani haganup. Bahkan lebih keras, lebih tajam sibotoh surat na roh hun Jerusalem, khusus roh hun huta na daoh, laho menistakan Jesus nini. Na siniaran ni Balsebul do ia, anjaha mangunsagahkon kopala ni setan do iusir setan-setan ai. Luar biasa tumang. Ya. Penistaan ni on. Memang on do ciri-ciri ni jolma na dob tertanam sifat jahat anjaha rasa kebencian na mendalam. Anggo domma magigi, dohot hutuni pe ihagigihon, bahkan baliangni pe. Kan ai do sifat ni jolma. Anggo domma magigi, jolma hagigi, manlopusi halaman ni ai pe lang pot. Ce nini. Jan on do na itumbuh kembangkon hasomanta simbalok taon. Kebencian. Sedikit-sedikit kafir, sedikit-sedikit najis, sedikit-sedikit haram. Penjarakan ini. Janah martopak-topak do sidea anggo das sura-surani. Tidak takut akan Allah. Age pe aha na sinuan, apa yang ditanam, pasti itu yang dituai. Ingat hita peristiwa na ialami Ahok tene. Apa yang ditanam pasti akan dituai. Apa yang ditabur itu yang akan dituai. Kebencian itu menumbuhkan kejahatan na lobih. Janah on do buei na ipelihara jolma bani panorang parpudi on, kebencian. Age pe sonaha dear pambahen ni halak, tapi anggo dong ijon hate, kebencian, lang suman ai, lang adong na dear ai. Ya hita banyak tokoh-tokoh masyarakat, tokoh nasional, domma matua. Tapi kata-katanya selalu merendahkan, meremehkan, menghujat, menghina orang lain. Bahkan presiden pe ihina. Age tongah-tongah ni dunia on. Aha pe na madear na binahen ni Israel atau Amerika, anggo domma tertanam kebencian bani agama na legan, na suku na legan ai, pasti dia terus menghinakan, ya. Musnahkan Israel dari muka bumi ini kan. Ya. Ada banyak kata-kata, ada banyak ungkapan, ada banyak tindakan perlakuan na patuduhkon kejahatan ampa kebencian. Nai do homa age halak Parise pakon sibotoh surat ai, domma itanamkon bani uhur ni sidea kebencian dompak Jesus, na ianggap saingan, na ianggap mengurangi pendapatan ni sidea. Halani buei ma jemaat bangsa ai na roh hubani Jesus manadingkon para imam, ahli Taurat, sintua-sintua ni malim ai tene. Tangian ma sidea bani Jesus, halani ida fakta sonaha pambahenan ni Jesus na gok damei, na mambahen na madear, bahkan na mambere hamalumon hubani buei jolma. Hita haganupan. Apa yang dilakukan oleh Yesus melalui penyembuhan, melalui pelayanannya, lang iperhitungkon halak Parise pakon sibotoh surat ai. Na adong ai ma naha ase sambor, naha ase ulang berkembang ajaran ni Jesus pakon pelayananni i tongah-tongah ni bangsa Israel. Haganupan. Ketika datang berbagai hujatan, tuduhan, fitnah, kata-kata yang merendahkan hubani Jesus. Sonaha balos ni Jesus? Bagaimana sikapnya? Bagaimana responnya? Apakah kejahatan dibalas dengan kejahatan? Apakah Yesus marah dengan sikap mereka? Ya. Anggo bani panorang on, ya, mungkin masih tertanam di hati kita, i tongah-tongah ni bangsa ni, ai ma hukum pembalasan. Mata ganti mata, gigi ganti gigi. On ma na masa i tongah-tongah ni bangsa na i Timur Tengah. Sampai ujung dunia tidak akan pernah ada perdamaian. Halani hukum pembalasan. Anggo iserang ho, ho jin, aku akan membalas. Ya, age Israel kan ai do. Jangan coba-coba. Kau lakukan ini, akan kami balas. Anggo lang ibalas, dianggap dosa. Halani ai do na ipandang sidea sebagai hukum Tuhan, hukum pembalasan. Te talionis, talionis, balas. Janah terpengaruh do on ma i tongah-tongah ni pargoluhonta. Apalagi halak na legan an tene. Harus dibalas, nyawa ganti nyawa nini kan. Naha anggo Jesus, termasuk hita sebagai pengikut-pengikut Kristus? Apakah hukum pembalasan itu yang menguasai hati kita? Ai age rumah tangga kan ra do sonai. 1-0, 1-1, 2-1, 3-1, 4-1 ni. Satu kali kau kumaafkan, dua kali juga kumaafkan. Ketiga kali jangan coba-coba. Ya. Ai ma lumayan kan, ku ketiga kali jangan coba. Oh, anggo sonai lang. Sebelum kau melakukan itu, akan kudahului nini kan. Iya. Akan kudahului. Ya, mesti terjadi ma perang saudara. Iya. Tapi Yesus mambere balos jawaban dengan hikmat Tuhan. Dia tidak emosional, dia tidak merasa direndahkan. Age pe berupaya halak Parisai merendahkan ia. Nini Jesus ma hubani sidea marhite na marlimbaga: Sonaha ma ra setan mangusir hasoman ni setan? Lang masuk akal tuduhan nima in. Lang na podoan ahu. Anggo marsalisih sada harajaon samasi, seng anjai totap harajaon ai. Anjaha anggo adong sada rumah tangga marsalisih samasi, seng anjai totap be rumah tangga ai. Anggo marsilawanan setan ai samasi anjaha marsalisih, seng totap be ia, tapi na laho bois ma ia. Seng boi imasuki halak rumah ni halak na gogoh, laho manrampas ugas, anggo lang lobei isangkut na gogoh ai, dob ai pe ase tarbuatsi ugas-ugasni. Na sintong do hatangkon bani nasiam, tarsasap do sagala dosa ni jolma ronsi panrisaon ni sidea. Tapi halak na mangapasi Tonduy Napansing, seng dapotan hasasapan ni dosa ia ronsi sadokah ni dokahni, mangonai do bani tu utangni ai ronsi sadokah ni dokahni. On ma balos ni Jesus. Lang songon tuduhan nima ai. Lang masuk akal tuduhan nima ai. Janah ihatahon marhite pangajaron, na sintong do hatangkon bani nasiam. Yesus tahu motivasi ni halak Parisai pakon sibotoh surat ai. Ingin merendahkan, ingin menghancurkan, ingin menista Yesus. Janah Yesus mambere balos, na sintong do hatangkon bani nasiam. Tarsasap do sagala dosa ni jolma ronsi panrisaon ni sidea. Tarsasap do dosa ni jolma ronsi panrisaion nasiam. Tapi halak na mangapasi Tonduy Napansing, seng dapotan hasasapan ni dosa ronsi sadokah ni dokahni. Halak na mangapasi Tonduy Napansing pasti masuk neraka. Tarsonai ma tegas ni Jesus jolma mangkatahon, hanima na mangapasi Tonduy Napansing, upahmu adalah maut. Neraka menantimu. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta. Luar biasa do sikap pambahenan ni halak Parisi ai pakon sibotoh surat ai. Memutarbalikkan fakta. Ibotoh sidea do, iidah sidea do, isaksihon sidea do, naha horja ni Jesus, naha pambahenan ni Jesus. Ya, dengan pelayanannya, bahkan mangan pe lang sompat ia halani sibuk, halani buei ni na membutuhkan pelayanan, sentuhan. Au ongga do hualami on, baru sebagai pendeta, sanggah aktif ope tene. Ra mangan pe lang sompat. Ai mase buei do pandita na sakit maag, halani lang teratur makan. Ya. Kadang-kadang, ya, mangan i dalan. Ya. Nasiam majelis, pengurus sektor, pimpinan, ra do mangalami. Ai pe hujan, tongkin nai hujan, tongkin nai hujan. Sus, ter, sus, ter, nini. Ya, hujan, hujan. Tapi age pe sonai, ra lang iidah na madear ai. Bahkan adong otik na hurang, ai do ipabagel-bagel. Ai do horja nasiam sintua majelis PMHJ on. Parsuma do nasiam sintua nini homa. Kan ada sonai. Age hanami. Ai naha pandita, na hurang do perhatianmu. Ai na modom-modom do horjamu nini. Tarlambat otik ge. Ai lang idingat ham be horjamu nini. Iya. Au gati do mangalami stres mulai-mulai Jakarta on tene dengan keadaan kemacetan. Itelepon, oh, pandita ma ija ham nini. Roh si pengantar jemaat, ija ham, roh ma sekretaris, haganupan martelepon. Mase i dalan pe, iya. Hape i rumah pe lang sompat mangan kadang-kadang. Iya, untungan ni inang nami bujur. Ibe tong, sabar ma ham bapa nini. Sabar. Tapi terus lanjut. Das hubani finishing well. Tapi ternyata apa yang ditanamkan itu tidak akan sia-sia. Aha na binahen ni Jesus ai lang soya. Dob ni talar do buahni. Janah buahni ai ipadaihon das hubanta bani panorang on. Iya, hita on adalah buah dari pelayanan Jesus. Adong kuria on, halani horja ni Jesus do. Anggo lang roh Jesus patalarhon holongni, lang adong kuria on da. Lang adong pengantar jemaat, lang adong majelis, lang adong pandita, lang adong ibadahta on. Ini adalah bukti dari pelayanan Jesus. Au sanggah wisata hu Timur Tengah, hu Jerusalem, sada na menarik tumang hubangku na gabe pesan, pesan ni sidea ijai, nini sidea sonon. Ih, di mana-mana ada gereja ningku. Semua napak tilas ni Jesus di sana berdiri gereja. Ise na hu Jerusalem tene. Dingat hita, di mana-mana di Jerusalem, ija ongga Jesus melakukan sesuatu, di sana ada tumbuh gereja. Nini sidea, itulah artinya bahwa Yesus bangkit. Dia hidup. Di mana tempat yang pernah dilaluinya, maka di sana akan berdiri gereja sebagai tubuh Kristus. Ai mesti huhaporsayai do. GKPS Cijantung adalah buah dari napak tilas Yesus. Yesus ongga berkarya i tempat on bani ianan on untuk kuriata. Halani gereja on na pinajongjong ni Jesus do on marhite Tonduy Napansing na sogop hubanta. Ya. Begitu luar biasanya pambahenan Jesus. Habujuronni, ongga roh ia hu ianan on janah pajongjongkon kuria on, ase adong hubanta sada tempat na gabe gerbang surgawi. Kan ai do nini, horbangan nagori atas do rumah ni Naibata hubani halak na porsaya. Ai mese, tidak ada alasan lain untuk kita tidak takut akan Tuhan, untuk tidak beribadah. Tidak ada alasan bagi kita laho paetekkon gereja on ronsi haganup parhorja ni kuriani. Kita harus bangga dengan majelis, bangga dengan jemaat, sonai homa haganup kegiatanni. Semuanya adalah untuk habanggalon hamuliaon ni Naibata. Anggo adong na hurang lobih secara manusiawi, wajar kita maklumi dan kita terus memberi topangan, semangat untuk membangun keimanan, ase bertumbuh janah berbuah. Ai do na ihorjahon Jesus, dia tidak menghukumi, tidak menghakimi, lang membalas hajahaton bani hajahaton, gigi ganti gigi, mata ganti mata, tapi dia dengan hikmat memberi jawaban. Hansa diberi penegasan. Anggo lang bertobat, anggo totap do nasiam paetekkon horja ni Tonduy, menghujat Roh Kudus, dosamu tidak akan diampuni. Halani bertobatlah, jangan menghujat Roh Kudus, karena tidak ada pengampunan. Surga tidak akan menjadi bagian dari kehidupan kita. Kita ganupan. Yesus datang untuk melawan, untuk menghancurkan karya setan. Ai do kehadiranni. Hape roh halak Parise, marhasoman sibolis do ia in. Kuasa ni sibolis do na ipake in, nini. Hape Jesus datang untuk menghancurkan, untuk mengalahkan, ya, maut serta kuasa-kuasa ni dunia on. Ya, mangidah na masa ai sebetulni prihatin do. Termasuk do inang ni Jesus, keluargani, saninani, sindohorni roh hun Nasaret, sonai ma daohni hubani ianan pelayanan ni Jesus. Roh sidea laho mangalopsi nini. Halani ibogei sidea sonaha tuduhan ai, sonaha penistaan ai hubani Jesus. Itangar sidea sora ni jolma na mabuei ai. Na podoan do Jesus nini. Na siniaran ni Beelzebul do ia. Manangar ai keluargani tidak mampu. Lalu mereka datang sihol mamboan Jesus mulak hu Nasaret. Wajar do ai tene. Anggo pala ma adong anak na hinaholongan dituduh yang tidak-tidak, disangkakan yang tidak baik, pasti akan datang untuk memberikan dukungan. Karena ada perhatian, ada care, ada caring concern, kepedulian. Tapi ketika roh sidea sihol mangalop Jesus, Jesus mambere balos hu tongah-tongah ni na mabuei ai, tonggor ma i darat an do inangmu, saninamu pakon botomu laho mangindahi ham. Tapi Jesus mangkatahon, ise do goranon inangku anjaha ise do saninangku? Ikawahkon ma na buei ai, nini Jesus ma, on do inangku, on do saninangku. Ai na mangkorjahon harosuh ni Naibata ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku. Jesus mangkatahon mengenai keluarga Allah. Tongon ia keluarga secara pardagingon. Inangku, botouhu, saninangku. Tapi secara keimanan, Jesus mambere balos, keluarga ni Naibata on do. Artini, na gabe pewaris bani harajaon ni Naibata on do. Ai ma na mangkorjahon harosuh ni Naibata. Orang yang melakukan kehendak Allah, firman Tuhan, itulah keluarga Allah. Ai do panean bani hagoluhan na sadokah-dokah. Ai do na mewarisi harajaon nagori atas ai. Artini pesan on marlaku do hubanta haganupan. Bahwa Tuhan mau kita semua menjadi keluarga Allah. Ku cinta keluarga Tuhan. Adong do dodingni kan? Terjalin mesra sekali. Keluarga Allah adalah orang yang menunjukkan kemesraan, perdamaian, persekutuan yang indah dengan kasih Allah. Tidak suka perang, tidak suka kebencian, tidak suka penistaan. Tapi yang membawa damai, persekutuan yang indah di antara keluarga Allah. Halani ai hubanta haganupan, kuria ni Tuhanta. Marhitei ambilan on ipaingat do hubanta, na parlobei, hati-hati terhadap roh jahat. Hati-hati terhadap bisikan-bisikan iblis yang ingin menggoda, yang ingin merasuki hati kita untuk menaburkan kejahatan, kebencian, ya, penistaan. Sekarang ada banyak roh yang ingin menggerogoti hati kita. Termasuk na masa bani panorang on, marhitei virus pandemi corona. Ada banyak suara-suara. Ya, ada banyak yang ingin mempengaruhi, menggoda, dan menyesatkan. Terlebih banyak juga yang menyalahgunakan, mencari keuntungan marhitei na masa on. Tapi kita harus pahami, semua ini adalah cara Tuhan untuk paingatkon hita. Hati-hati dengan kuasa-kuasa di dunia on, termasuk, ya, virus corona na mengancam dunia on. Jangan sampai ada di dalam hati kita, ya, Tuhan tidak mengasihi aku. Tuhan sedang mengutuk, menghukum. Tidak. Inilah cara Tuhan untuk menyatakan kuasa-Nya, kasih-Nya, supaya kita dalam hidup ini berhati-hati, berjaga-jaga. Na paduahon, jangan pernah menghujat Roh Kudus. Jangan pernah meremehkan, menghina, merendahkan, menolak karya Roh Kudus dalam hati kita. Marhitei aha pe na masa, jangan sampai kita menghinakan Roh. Halang tongon Tuhan in. Tidak ada kuasanya. Ai bah do ai halani situasi na ialami hita, na ibagas berbagai penderitaan, boi do muncul kata-kata na melecehkan, menistakan Roh Kudus. Apapun yang kita alami, penderitaan seberat apapun, jangan pernah menghujat Roh Kudus, tapi kita tetap percaya, mengandalkan kuasanya. Bahasa Roh Kudus sanggup membentengi kehidupan kita. Sanggup mengenyahkan segala beban, sakit penyakit dalam kehidupan kita. Au pengalamanku do on, hanami pakon inang, sanggah i Sondi Raya ongga do boritan inang nami lebih kurang sataun. Aku terguncang, inang nami terguncang. Sampai adong pengantar jemaat, halani holong ni uhurni do namin. Roh ma hubakku, sanggah marminggu hanami kuria ai. Ihatahon ma, martambar ma inang in pandita, boan ham ma. Huja ningku, adong na marpambotoh nini, kan ai do. Iya, adong na marpambotoh nini. Anggo i huta kan ai do. Anggo dalam tersesak, cari sana cari sini, rau do hubani alternatif. Au pe sompat tergugah, iya anggo pengantar jemaat ma mangkatahon, masa lang porsaya au ni uhurhu kan. Tapi inang nami mangkatahon, tidak. Lebih besar kuasa Tuhan. Biarlah aku menjalani ini, menghadapi ini dengan kuasa Tuhan ini. Tongon lang saut hanami hubani na marpambotoh ai, terus kami jalani kehidupan ini dengan berbagai cobaan, beban, tekanan hidup. Janah sada na ijolom inang nami, ketika aku masuk ke kuria ini dalam keadaan sehat, saya keluar dari jemaat ini pasti dalam keadaan sehat. Tuhan Maha Kuasa nini. Tongon, pindah hanami han resort ai, mintor malum. Iya. Ya, memang imanmu yang menyelamatkan engkau. Haporsayaonmu do na paluahkon ham. Age bani na masa sonari on, anggo porsaya hita bani kuasa ni Jesus, janah ibagas kuasa ni ai hita manggoluh marparlaho, gak ada kok yang sanggup melawan. Ya, ai do songon huhatahon bani nami sanggah i Dumai hanami. Ada banyak yang antikristus. Dumai, dunia manusia iblis nini sidea. Huhatahon bani nami, ketika dia menghadapi beban di pekerjaan pelayanannya, huhatahon, setiap engkau memasuki pekerjaanmu dan mengawali pelayananmu, lakukanlah itu di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Wah, tergetar, mabiar sidea. Yuh, lang pak, age sonari Jakarta on, huhatahon do ai. Masuki ruanganmu, awali pelayananmu di dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Maka dunia akan tergetar, takut. Mereka akan kalah, tidak mampu melawan kita. Kadang-kadang kan anggap remeh do hita, anggap enteng. Tapi kalau kita hidup di dalam kuasa Allah, virus corona on pe lang mampu menguasai kita. Ya, inang nami domma dokah dalam keadaan, ya, zona merah, zona biru, zona hitam nini, lape ongga disentuh oleh virus corona. Tapi hasomanni kiri kanan, adong manadop dua hali, adong manadop tolu hali hona. Ya, termasuk do au tene. Asal termasuk ke gereja pun, ya, kita taati prokes ini. Isuruh pakai on. Pakai sarung tangan nini hubakku. Hupake halani huboto, holongni do ai. Patuh pada protokol kesehatan. Ya, jangan anggap enteng. Lakukan itu seperti kita melakukannya untuk Tuhan. Jangan menghujat Roh Kudus. Sekalipun ada banyak godaan pencobaan yang datang silih berganti, tetap percaya, "Aku percaya Tuhanku dahsyat, Kau turun tangan memberkati." Anggo domma Jesus hasomanta, ise ma imbangta? Kalau Tuhan bersama kita, teman kita, siapa yang menjadi musuh kita? Siapa yang dapat mampu melawan kita? Halani ai, pembelajaran do hubanta hata ni Tuhan on. Sebaik apapun kita, sehebat apapun kita, sonai homa pambahenanta na madear, itu tidak menjamin orang lain menerima kita. Itu tidak menjamin kita damai, hidup tenang. Bahkan tambah kebencian humbani sidea. Halani aha? Domma sibolisan. Kafir, haram, aha dibanari tuduhan-tuduhan ai. Idah Kristen. Oh, ini kafir. Mangan halak Kristen, oh, haram. Kan on do sonari na terus dibangkitkan. Apapun yang dikerjakan oleh Ahok, begitu hebatnya dia. Tapi kebencian itu semakin bertambah. Nah, do hubanta. Sonaha pe kebencian ni halak mangidah hita, sonaha sogam ni dunia on mangidah hita, senyumlah. Karena kita tahu ada Yesus yang bersama dengan kita. Immanuel nini. Sai hasomanonku do ho siganup ari barang huja pe ho laho. Tuhan akan bersama kita, menjadi pelindung kita, karena Dia tidak pernah ingkar janji bagi setiap orang yang mengandalkan Dia. Songon doding ni nasiam inang nongkan ai. Anggo ihagoluhkon nasiam ai, ijolom nasiam ai, Jesus do pangajamanku, Jesus do pangarapanku. Jalo ma Ia, jalo ma Jesus. Maka hidup kita akan nyaman. Hidup kita akan tenang. Kita akan kuat. Halani ai sekali lagi domu hubani topik Minggu. Ulang manrisai Tonduy Napansing. Jangan menghujat Roh Kudus. Karena orang yang menghujat Roh Kudus tidak terampuni dosanya. Tapi tetaplah muliakan Tuhan apapun pergumulan kita, penderitaan kita. Ham do pangajamanku, Ham do pangarapanku, jalo ma Jesus na gabe batar-batar bani goluhta on. Amen. Martonggo ma hita. Ham Bapa na i surga, tarima kasih ma Bamu na dob manise hanami, paingatkon pagolpahon hanami marhitei hataMu, ase ulang ibalaskon hanami na jahat marhitei hajahaton. Tapi totap do hanami mangajamkon Ham, marpangarapan hu Bamu, manjalo kuasa ni Tonduy Napansing, na gabe batar-batar bani goluhnami. Tongon Bapa, idah hanami na masa bani goluh on. Torus do marhorja sibolis. Torus do marhorja kuasa-kuasa ni dunia on, na laho mangago hanami. Bahkan menghinakan, menistakan, memutarbalikkan fakta tentang karya Yesus di dunia ini. Tapi hataMu paingatkon hanami, ase totap porsaya, tetap mengandalkan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ase bani pardalan ni goluhnami on, totap hanami bujur setia, sampai akhir, tidak tergoyahkan oleh apa pun yang ingin menggoda, yang ingin merusak, yang ingin menghinakan, yang ingin menyesatkan hanami. O Tuhan, paruhuri, parmaloi Ham hanami, laho mangarusi holong ni ateiMu na banggal in, ase lambin totap marhaporsayaon hu Bamu hanami, sadokah manggoluh hanami i tanoh on, na gabe hasaksian hubani buei jolma, bahasa hanami adalah orang-orang yang hidup di dalam Kristus dan Kristus di dalam kami. Biarlah dunia melihat Yesus, mangidah Yesus ada dalam hidup kami, dalam hati kami, dalam seluruh aktivitas kami. Ase dunia percaya dan tunduk pada Yesus yang adalah Juru Selamat dunia. Martonggo hanami Bapa, iboban hanami kuriaMu on, ibagas haganup aktivitas pelayanan ni sidea saminggu hu lobeian ni ari on. Buei na sihol ihorjahon sidea. Ham Bapa, pasorap Ham ma TonduyMu Tonduy Napansing, na mambere kuasa, hagogohon ronsi hapentaron bani juak-juakMu, laho mangidangi kuriaMu on, ase lambin bertumbuh janah berbuah, gabe harosuh i lobeiMu. Pasu-pasu Ham homa age kuriaMu, na ibagas parnaboriton, na sedang menjalani pemulihan. Pendeta Saripin Saragih, Nyonya Lukertina boru Girsang, Sintua Jidin Sinaga, Inang Deminar Tanjung, Sintua Lumbang Sitopu, Bapa Obero Sipayung, Inang Rondina Damanik. Ham Bapa, idop ma Ham, tohu Ham ma haganup sidea on, janah paherbang Ham ma tanganMu, mamasu-masu sidea, age tambar ronsi keluarga na mambere pelayanan, ase sidea na ibagas parnaboriton pemulihan on semakin merasakan jamahan kuasaMu, sentuhan tangan kasihMu. Marhitei in sidea mengalami pemulihan, hamalumon, janah mamuji pasangaphon Ham sebagai dokter di atas segala dokter, panambari na gogoh. Sonai homa Bapa kumpul karo-karo na sedang irawat i rumah sakit, Ham do sibotoh haganup naboritni Bapa. Tuk do kuasaMu mambere hajorgiton hubani Bapa on. Ampeihon Ham ma tanganMu na gogoh in. Mamasu-masu ma Ham bani tambar na jinaloni, para medis, perawat na mambere pelayanan, tarlobih keluarga na patuduhkon holongMu marhitei perawatan ni sidea. Ibagas tonggo hanami Bapa, ampeihon Ham ma tanganMu. Pamalum Ham ma Bapa on, ase malum botul ia. Buhai Ham uhur pikiranni, laho mangkawah hu Bamu, mandompakkon Ham. Ase Ham ma na gabe pangajaman, pangarapan bani goluhni. Sonai homa Bapa, itonggohon hanami keluarga na ibagas duka bani panorang on. Keluarga Sintua Muden Damanik, domu hubani parujung goluh ni inang simatua ni keluarga on. Tuhan, Ham do Tuhan nami, pangapoh na tarsulur. Roh ma Ham Bapa, mambere apoh-apoh, mambere pemulihan, peneguhan iman hubani sidea, bahasa Tuhan yang berkehendak, janah na dob jumpah ma panorang ni inang ai, janah hu surga do tujuan ni halak na porsaya. Lang hamatean ujung ni pardalan ni goluh on, tapi hagoluhan na sadokah ni dokahni do, in ma rumah Bapa surgawi. Sonai ma Bapa bani keluarga na tinading ni Bapa Sintua Betelman Purba, na sedang berada di Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto, ianan ni keluarga on mambahen tempat duka, rumah duka. Hadir ma Ham Bapa i tongah-tongah ni keluarga on. I rumah duka ija Sintua Betelman on itempatkon. Pasu-pasu Ham haganup acara na iadongkon sidea sadari on, age ibadah Minggu pakon penguatan hubani keluarga. Patalar Ham ma in Bapa sebagai tanda kehadiran Tuhan, ase marpangidah keluarga on haganup pasal holong ni ateiMu na banggal in, bahasa hadir do Ham i tongah-tongah ni duka ai. Ham do tongon pangapoh na tarlobih. Age kuriaMu on, buei hanami na ibagas duka, domu hubani na masa, porsaya do hanami Bapa, Tuhan sanggup mengubah duka menjadi sukacita. Air mata menjadi mata air kehidupan. Ondos Bamu ma hanami, kuriaMu on, pabangkit Ham kuriaMu on, semangat nami, malas ni uhur nami, ase lambin margogoh hanami mandompakkon haganup na masa. Tarlobih Bapa, boi Ham hanami hubani hagoluhan in, hata hagoluhan in, ulang hanami lansei, ulang hanami manrisai Tonduy Napansing, tapi totap ma hanami mangajamkon kuasaMu na gok kuasa in. Ondos Bamu ma homa age kuriaMu na ibagas sukacita sadari on, minggu on, domu hubani na marulang tahun, ganjang ni umur, pasu-pasu na tarlobih. Baen Ham ma haganupan in, na gabe hiteiMu laho pasangapkon Ham, mamuji Ham, ase tambah malas ni uhur nami. Hati yang gembira adalah obat. Bere Ham hubannami kuriaMu on hati yang bersukacita, hati yang bergembira, na gabe hasaksian bahasa kami memiliki Tuhan yang hidup, Juru Selamat yang hidup, ai ma Jesus Kristus na dob hadir bani goluh nami. On ma tonggo nami hu Bamu, Ham Bapa na i surga, na ipaondos hanami marhitei Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Kuria ni Tuhanta, das ma hita hubani na mangondoskon galangan. Paima iondoskon hita galanganta hubani Tuhan Naibata. Roh ma nasiam sipadalan galangan, hata ni Tuhan na gabe sipaingat banta do hubani na laho manggalang, ibasahon hanami humbani 1 Kronika 29:14 nini: Ai ise ma ahu? Anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai na marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binere nami in bamu. Ase sonari patumpu hita ma galanganta. Tuhan, Ahu mamorluhon Ham, ai Ham tumang na boi pasonang uhurhi. Ai haganup hinan, Ham do hupindahi, Tuhan, tiap jam sai hasomani ahu, ai anggo raphon Ham sibolis in pe lang, ai haganup hinan, Ham do hupindahi, na roh do ahu sonari, holong ma Ham. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Bapa nami pardear layak janah na hunja hubannami. Tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasu-Mu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujion nami i lobei-Mu. On pe jalo Ham ma galangan nami on bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami, idop ma Ham, jalo Ham hanami rap pakon ni tonggo elek-elek nami. Amin. Marhitei diatei tupa roh do. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat. Haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma banta. Salom. Horas ma banta ganup. Salam sehat homa hubanta tene. Sonai age hasoman sakuria na beribadah sadari on i rumah melalui media live streaming. Salam sehat homa hubani nasiam i rumah. Sonai age hasoman sakuria na beribadah bani rumah ibadah on tene. Salam sehat hubanta ganup. Jadi tarima kasih ma hubani Tuhanta, domma dear mardalan acara kebaktianta sadari on, janah bani pamujionta, sai pamujion persembahan na misbou ma on i lobei ni Tuhanta, janah marsangap ma Tuhanta sebagai penegasan hubanta, kuria GKPS Jemaat Cijantung, songon na dob ibogei hita tingting sadari on, na parlobei penegasan ai ma pasal kebaktianta ari Minggu on. Jadi memang mengikuti protokol kesehatan hita, adong keterbatasan-keterbatasan ruanganta, lape boi hita beribadah rup ganup. Halani ai songon na itangar hita tingting bahwa ari Minggu on tanggal 13 Juni, parmingguanta i jemaat on ai ma khusus lansia. Sekaligus do ibaen hita untuk orang tuanta lansia horja banggal na pansing. Sekaligus homa pelantikan untuk pengurus lansia na dob terpilih. Jadi hubani nasiam orang tua nami lansia, ase ipergunahon hita kesempatan on, halani ijai ma panorangta untuk horja banggal na pansing, untuk na paduahalion ibagas taun on tene. Dob konsi ai jam 13 WIB, ai ma kebaktian untuk na maposo. Ibaen homa horja banggal na pansing, halani ai hubani nasiam khususni na maposo nami i kuria on, ase ipergunahon hita homa kesempatan on, ase roh ma nasiam pemuda nami, na maposo nami, untuk kebaktian sekaligus horja banggal na pansing. Na mangihut, songon na dob ibogei hita homa berita dukacita, na dob marujung goluh hasomanta sakuria, majelis jemaat i kuria on, ai ma na hinaholonganta Bapa Sintua Betelman Purba, notari sore. Jadi sadari on rumah duka ai ma i Rumah Sakit Angkatan Darat Gatot Subroto. Janah bani parbualan pakon keluarga, adong do rencana laho ikebumihon atau imakamhon i huta, ai ma i Raya Usang. Jadi holi sore menjelang bodari mungkin, iadongkon do tonggo raja untuk manranggi horja pasal horja penghormatan terakhir hubani sintuanta on tene. Jadi hubani hita kuria ni Tuhan ase itonggohon hita, ase dear mardalan acara demi acara das hubani rencana pemakaman na laho iboan huta. Dob konsi ai tonggo hita homa keluarga na tinading ni bapa na hinaholongan on, ase margogoh sidea, janah tarapoh sidea, ase boi sidea mandalani ganup kegiatan demi kegiatan penghormatan terakhir hubani orang tuanta on. Alani ai hubani hita kuria ni Tuhan, ase rap mambogei informasi berikutni ma hita melalui grup-grup WA, grup sektor, sonaha do sebenarni partording ni acara demi acara untuk Bapa Sintua Betelman Purba on. Na mangihut, tarima kasih hatahon nami hubani pandita nami, Pandita W. Saragih, na dob padaskon hata ni Tuhan banta sadari on. Sonai homa hubani hasoman majelis na melayani sadari on. Sonai homa tim song leader tene. Ya, tarima kasih. Sonai homa hubani tim multimedia na tetap setia melayani bani kuriata on, naha ase boi acara peribadatan on boi das i rumah. Sonai homa hubani hasoman tim monitoring na tetap menjaga protokol kesehatan. Sonai ma hata hubani nami, sai ipasu-pasu Tuhan ma horjanta sadari on, horas ma hubanta haganup. Hubani hasoman na melayani sadari on, ase hu lobei on ma hita, ase mambere salam hubani kuriata na i rumah, sonai age na i rumah ibadah on. Betapa baiknya Engkau, Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa